Om Shanti. Dini 25th of October 2023, phrongni murli, Om Shanti, BapDada, Madhuban. Dinini gidi murli ha BapDada boni gidi ansarao khe thiphaidu ki, मीठे बच्चे, तुम बेहद के बाप को याद करो। इसमें ही ज्ञान, भक्ति और वैराग्य तीनों समाया हुआ है। ये है नई पढ़ाई। BapDada dinini murli ha grao bonon hisab ha sibring phaidu ki serena jamthao jora girisi gyan shakti dong, unlimited ba powers dong, shakti dong, gun dong. Ulihaba Baba khe wainso songhi dongmane. Baba ni ebo gyan, ebo gdain phuriyaba sene. Ebo gdain phuriyaba khe himsining jarni baoma ha khakuma. Najaban thikhala era principles maktham jaduni. Gyan bo dong, bhakti bo dong, ode bairagya. Gyan thikhala knowledge, bhakti la asba khe himsining suhaba, himsining bhakti khlaiba, ode bairagya, bairagya thikhala disinterest. Gyan maibani yahon ha, bhakti khlaibani yahon ha, ebo gajam muluk ni phrang baoma degao langladu, bairagya phailangladu. Bo khe ning, bo maktham, ebo maktham principles, ebo gdain phuriyaba ha dongthardu ne, gathaisi ha ning dongthardu. Odebani Baba khe wainso songhi dongma, ode phuri phalangma. Dinini murli ni question, संगम पर ज्ञान और योग के साथ-साथ भक्ति भी चलती है, कैसे? Ebo Sangam Yug ha gyan ode yog lugusi thangphalaidu ne bedehe? Answer ha thidu, वास्तव में योग को भक्ति भी कह सकते हैं, क्योंकि तुम बच्चे अव्यभिचारी याद में रहते हो। Answer ha Baba thidu, yog khe bhakti bo thibudu ne. Najaban thikhala ansarao hamsisi bujisoya hise wainsoba. Avyabhichari yad se khlaibane, unadulterated yad se khlaiba. Hamsisi khlaidada bujisoya hise yog khlaibane. तुम्हारी ये याद ज्ञान सहित है, इसलिए इसे योग कहा गया है। तुम्हारी ये याद ज्ञान सहित है। Ebo wainsoyaba la gyan jang dophai ning ne. Odebani ebo khe yog bo thidu ne. द्वापर से सिर्फ भक्ति होती, ज्ञान नहीं होता, इसलिए उस भक्ति को योग नहीं कह सकता। Dwapar Yug ni phrang bhakti se dongbane, bhakti khlaining ansarao phaikhlaibuba. Gyan ni giri ne, Dwapar Yug ha gyan giri. Odebani ebo khe भक्ति को योग नहीं कहा जाता, इसीलिए उस भक्ति को योग नहीं कहा जाता। Dwapar Yug ha la gyan giri, khali bhakti sin khlaiba. Odebani bo bhakti khe yog thiphuya ne. उसमें कोई aim object नहीं है। Bhakti ha musi aim object giri. Nadi jama, na jabani bhakti khlaiba, ulaba musi grao jama giri ne. अभी तुम्हें ज्ञान भी मिलता, योग भी करते, फिर तुम्हारा बेहद के सृष्टि से वैराग्य भी है। Yaha bo duha Sangam Yug ha yog bo khlaidu ne, bhakti bo khlaidu ne. अभी तुम्हें ज्ञान भी मिलता, gyan bo maikha ne. योग भी करते, yog bo khlaidu ne. Da gyan maibani yaohon ha yog khlaidada, gibi mosol khe mithiphaidada, ebo srishti ni phrang, ebo muluk ni phrang, disinterest baoma ha haphaidu ne. Bairagya japhaidu. Thikhala Baba ni dinini answer la himsining bujimani grao se ki Dwapar yug ni phrang bhakti jakhlaibuba. Bohala gyan giri. Odebani bhakti khe yog thiphuya. Boni lugu ha bhakti khlaiba musi aim object giri ne. Niyahabo ebo Sangam yug ha phaibani yaohon ha, Baba ni gyan maibani yaohon ha, yog bo khlaidu ne, gyan bo maikha ne, thikhala yog khlaiba ni lugu lugu ha gyan maibani dara, gyan maibani lugu lugu ha yog khlaiphabani dara jang, ebo srishti, ebo muluk ni phrang jarni baoma khe degaoridu ne, bairagya bo phaidu. Ebo phuriyaba la gadain gadain se, odebani ekhe baoma ha hamsisi khakhumani Baba sibring phaidu. Dinini murli ni phrang dharna khlaiginiyaba, ba baoma ha khakhuginiba essence. Point number 1, गृहस्थ व्यवहार में रहते नष्ट मोह भी बनना है। साथ साथ सबसे तोड़ निभाते कमल फूल समान रहना है। Nokhor ni subung jang dongba ha नष्ट मोह jahi dongmane, नष्ट मोह भी बनना है। Nokhor ni subung jang dongba ha naiso nuso khlaima. Nokhor ni subung khebo khrip gede naiso nuso khlaihi attachment khe haigar phalangmane. Baoma bising ni phrang attachment khe haigar phalangma, नष्ट मोह japhalangmane. साथ साथ सबसे तोड़ निभाते कमल फूल समान रहना है। Boni lugu ha khrip ni phrang attachment khe degaorihi masi lotus khimlai dongmane. Ebo muluk gajam ha la himsining impurities bangbi. Thikhala bo impurities ni gejer haning lotus khimlai jangsi barhi dongphuma. Point number 2, धारणा करने के लिए ज्ञान धन का दान जरूर करना है। ज्ञान और योग से अपनी कमाई जमा करनी है। बाकी ध्यान दीदार की आस नहीं रखनी है। धारणा करने के लिए ज्ञान धन का दान जरूर करना है। Ebo gyan khe baoma ha hamsisi khlaihi, gejem rimane khlaihi, ebo gyan dhon khe mlainibo riphalangmane, donate khlaiphalangma. ज्ञान और योग से अपनी कमाई जमा करनी है। Gyan jang yog khe lugusi dengphalang dada, jarni karam ni income khe bojom khlaiphalangma. बाकी ध्यान दीदार की आस नहीं रखनी है। Odehe Baba khe naimani, bojang bokhe soyung numani ulaba asama khe dengyama. बाकी ध्यान दीदार की आस नहीं रखनी है। Soyung nujaophaikhase lonma ba naima nangdu, uliyaba baoma khe dengyamane. Dinini murli ni वरदान, khasaoma, संतुष्टता के सर्टिफिकेट द्वारा भविष्य राज्य भाग्य का तख्त प्राप्त करने वाले संतुष्ट मूर्ति भव। संतुष्टता के सर्टिफिकेट। Baoma bising ha khrip jadi khe gablai riphumani certificate. Ba baoma bising ha khrip jadi maitharkha, santush jakha, contented jakha, oleiyaba baoma khe, baomani certificate khe dengphuhi future ha राज्य भाग्य का तख्त प्राप्त करने, future ha ba phaiginyaba basain ha masi raja ni khamthani khe laphumani santush murti bhava, masi raja ni khamthani khe laphumani khasaoma khe dinini murli ha yaophadu. संतुष्ट रहना है और सर्व को संतुष्ट करना है। ये स्लोगन सदा आपके मस्तक रूपी बोर्ड पर लिखा हुआ हो, क्योंकि इसी सर्टिफिकेट वाले भविष्य में राज्य भाग्य का सर्टिफिकेट लेंगे। संतुष्ट रहना है और सर्व को संतुष्ट करना है। Santust, contented jahi dongmane. Khrip jadi khe maitharkha do baohi baoma ha dengma, ode malai khebo khajasi dengmane. Elaba slogan khe jarni atma ha, jarni bisai ha board lai khlaidada khakhuhi dengmane. ये स्लोगन सदा आपके मस्तक रूपी बोर्ड पर लिखा हुआ हो, क्योंकि इसी सर्टिफिकेट वाले भविष्य में राज्य भाग्य का सर्टिफिकेट लेंगे। Sere ansarao jarni baoma ha, mathain gejer ha board ha rephi dengphunang ne ki ang masi santust atma se, ode malai khebo santust khlaiphunang, malai khebo khajariphunang, jarbo khajasi dongnang, malai khe khajarihi dengphunang. Olaba certificate khe laphudu, usi daning future ha, daning bhabisya ha, usining rajani khamthani khe laginyarao sene राज्य भाग्य का सर्टिफिकेट लेंगे। तो रोज अमृत बेले इस स्लोगन को स्मृति में लाओ। Odebani Baba ansarao khe sibring du ki, nalai phrongmani Amrit Bela yog khlaiba ha ebo baoma khe labumane ki certificate lama nangdu, odehe khrip khebo khajarima nangdu, jarbo khajasi dongma nangdu, ode baohi jarni baoma ha khakhuma. जैसे बोर्ड पर स्लोगन लिखते हो, ऐसे सदा अपने मस्तक के बोर्ड पर ये स्लोगन दोहराओ, तो सभी संतुष्ट मुनिया हो जाएंगे। Bedehe asaba board ha slogan rebdu, olei ning jarni baomani board ha bokhe khakhubahi ning dongmane. Olei thikhala santust murtiya japhunang ne, masi contented soul japhunang. जो संतुष्ट है, वो सदा प्रसन्न है। Sere santust dongphudu, sere contented dongphudu, oleiyaba atma bren khajasi dongphudu ne. Dinini murli ni slogan, आपस में स्नेह और संतुष्टता संपन्न व्यवहार करने वाले ही सफलता मूरत बनते हैं। आपस में स्नेह और संतुष्टता संपन्न व्यवहार करने वाले ही सफलतामूरत बनते हैं। Sere ni baoma ha hamjaoma odehe santusta dong, sere khrip khebo hamsisi yawaidu, busining success khe maiphuba se. Sere ni baoma ha hamjaoma odehe santusta, contentment dong, sere khrip khebo hamsisi yawaidu, busining success khe maiphuba se. Om Shanti.